Klientai šiek tiek nusileido į kanalizaciją, atsigaivint. Dvi spalvos šitas, ar ne? Įmate ovi dvi ebojai, znači žučkas tu į naranžas tu. Nu, ir žiūrėkit, pradžiai su šita papiešim, šita. I najprie... Slušajte! Arašui su oranžiai. Najprie sa žutom lagano obojate i onda s naranžastom. O paskui su... I onda prstom to... Lijepo razvučete, gledajte, ali samo unutar tih krugova crnih i onda dobite lijepe prijelaze boja.